Pójdziesz ze mną na grzyby. Matko Boska, larum grają. W Bytomiu po śląsku piszą. Jak tak można pisać w językach, co nie istnieją? No to pośmialim się, pożartowalim. Witam Państwa serdecznie w tym wspaniałym dniu, kiedy to totalnie nic ciekawego się nie wydarzyło. Ale stwierdziłem, że póki jest ładna pogoda, a już idzie zima. Kolana już bolą. Trzeba jeszcze tych kroków wyłazić. Ale fajny moplik te. Coś wam, jakąś ciekawostkę sprzedać tylko. Co tu by jeszcze? Tam kiedyś stał dworzec kolei prawego brzegu Odry. Bo tam tak ciup, ciup, jechał pociąg, tak ciup, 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 ciup. I przejeżdżał tam, tak, tak i tak, o tak. No ale tam już nic nie ma. Dobra, to jest zagadka. Co w Bytomiu robił Mickiewicz? A co o Bytomiu mówił Mickiewicz? Adam. Otóż rzeczony polski, chociaż z Litwy, wiesz, pytany o Bytom, mówił, że nigdy tam nie był i nie wie, co to jest. I ten hop ma ulica w Bytomiu, no ja tak nie wiem. Ło, ale kasztany, ty! Słuchajcie, okazuje się, że Mickiewicz w Bytomiu, no może nie był, może o nim nawet nigdy nie słyszał, ale wisi, znaczy stoi, znaczy znajduje się na jednej ze zabytkowych kamienic. I uwaga, to nie jest Mickiewicz wprawiony tam po 1945 roku w ramach, prawda, udowadniania, że ta ziemia odwiecznie polska, piastowska, blablabla i tak dalej. Tylko on tam jest oryginalnie prawdopodobnie od samego początku. Czyli, co się mi udało wyczytać, roku 1897. Wiecie, jak to było dawno? No a powiecie, co ten Mickiewicz tam se robi na tej kamienicy takiej starej? I co se Mickiewicz robił na kamienicy w, no przecież wówczas, niemieckim mieście? Pierw musimy kawałek przejść. Stolica tramwajów. To nie San Francisco. Słuchajcie, jest taka ciekawa rzecz. Ja wam opowiadam czasem ciekawostki, ale wy też mi coś powiedzcie, bo może wiecie. Włażę tu sobie na Józefczaka, popatrzeć, jak idą roboty na kościele Wojciecha. I tu są takie bloki. Takie, przypuszczam, że jest to zbudowane gdzieś lata, nie wiem, 60. Ciężko stwierdzić, w każdym razie nawet całkiem spoko. I tu na cegłach wielu są wybite takie symbole. Jest górnicze godło, kupla i cyfry. Na przykład tu jest 6, tu jest 9. I zastanawiam się w sumie, co to znaczy. Czy podejrzewam, że to jest jakieś oznaczenie po prostu, gdzie ta cegła została zrobiona, wypalona, albo nie wiem. Ciekawe, może ktoś z was się będzie orientował, cóż to takiego. Tu w ogóle stała jedna z najstarszych kamienic w mieście, a teraz jest no nic tu nie ma. Zburzyli ją paręnaście lat temu. Znalazłem gdzieś jeszcze z życia bytomskiego ogłoszenia, że to miała być pięknie remontowana. No to kurwa, wyremontowali elegancko. W ogóle to jest działka do kupna. Także jakby ktoś miał kasę, jakbyście byli przy kasie, to kupcie i postawcie coś tam fajnego, bo taka dziura w środku miasta. Brzydko, brzydko. A teraz to tu w sumie wyłazimy z Bytomia dawnego. Bo tu gdzieś jesteśmy wyżej, tu w tym miejscu biegły mury miejskie, gdzieś tam koło 1830. Dobra, wy i tak nie zapamiętujecie tych dat, co ja mówię, to nie ma sensu. W każdym razie na początku XIX wieku wraz z rozwojem tego, prawda, potężnego, dynamicznego miasta zostały rozebrane i jeszcze w paru miejscach można pozostałości po nich znaleźć. Szkoda, że są tylko takie zaniedbane, zarośnięte, zabrudzone, mało kto o nich wie. A można by na przykład było, no jakoś tu wiecie, wyrżnąć te haszcze i tam ta resztka tych murów jest. Jakoś to pokazać, nie wiem, jakieś takie się lampecki powiesić tam, coś by było, nie? A tak to ja mam dużo fajnych pomysłów, tylko ktoś by musiał mi dać dużo pieniędzy i
dużo władzy. Ja bym tu kurwa zrobił porządek. Pycił wszystko za pysk, tak krótko. Zmierzając ulicą Korfantego, która ma kurde klimacik. Co prawda kamienice przy niej nie są jakoś wybitnie poodnawiane, co akurat można przywyknąć. Ale jest tutaj jedna, bardzo ładna. No wiadomo, byłaby ładniejsza, jakby ją troszkę poczyścić, pomalować. Wierzcie mi, że bywa gorzej. To jest kamienica, słuchajcie, datowana na 1897 i w takim dość nietypowym stylu, bo w neobaroku, z tego sobie wyczytałem, bo ja się nie znam na tym, zaprojektował ją i wybudował pan działający w Bytomiu architekt i budowniczy Kazimir Lirsz. W ogóle ciekawe imię jak na Niemca, nie? Kazimir, Kaźmisz. To nasz Kaźmisz. I pan Lirsz, słuchajcie, zdecydował się umieścić na tej kamienicy tak zwane, jak znajdziemy w katoliku, w ogłoszeniu, półpiersia Adama Mickiewicza. Tam znajdziecie je w tej części. Tutaj nad tym balkonem jest jedno i tam nad tym drugim balkonem jest drugie. No i powiecie, skąd, no sądząc po nazwisku raczej niemieckiej orientacji narodowej, budowniczowi, architektowi w niemieckim wówczas Bytomiu przyszło do głowy robić na kamienicy popiersie polskiego wieszcza. Ogłaszał się w Katoliku, polskiej gazecie wydawanej na terenie niemieckiego Bytomia i wiecie, w tamtym czasie, no jeszcze wiem, że około roku 1900, nawet później w Bytomiu jakieś 40, około 1 tysięcy ludzi mówiło po niemiecku, a 20, prawie 2 po polsku, znaczy gadali po naszemu, normalnie po śląsku. I te orientacje jakieś narodowo-etniczne, obstawiam, tych ludzi wtedy były różne. A też jakoś się chyba zbiegło, że mniej więcej kiedy było to ogłoszenie, to jakaś przypadała rocznica urodzin Mickiewicza. No i pan Lirsz, obstawiam, jako pewnie dobry biznesmen, geszefciarz, wpadł na pomysł, żeby tu jakoś, prawda, podebrać tą bardziej propolską część mieszkańców Bytomia i zaoferować się jako człowiek, który robi, prawda, półpiersia Mickiewicza i kościuszki, warto zauważyć, bo takie też oferował. A może sam pan Lirsz był jakimś, nie wiem, fanem Polski i polskości i polskiej kultury. Zresztą, no, takie imię nietypowe. Może tam były jakieś polskie wątki rodzinne również. No nie wiem, nie mam pojęcia, nie potrafię znaleźć jakichś info na ten temat, może wy wiecie lepiej ode mnie. W każdym razie ciekawostka taka, jak na tę ziemię i te czasy, dość przyznacie, no hipsterska. Czy Mickiewicz wiedział o tym, że jego półpiersie jest na kamienicy w Bojtyn? Chyba nie. Ale jakby wiedział, to by się na pewno bardzo cieszył, a może by coś nawet o tym napisał. Może pisałby Górny Śląsku, ojczyzno moja, a nie Litwo. Znaczy no technicznie mógłby mieć ciężko, bo kamienica jest z roku 1897, a Adam kipnął w 55. Ale to już są detale. Ja, a Pulok. I to by dzisiaj było na tyle. Dzisiaj wam zabiorę wyjątkowo mało czasu. Mam nadzieję, że ciekawostka ta odmieniła wasze życie. Wybieram się za niedługo w podróż zagraniczną. I nie chodzi mi tu o Sosnowiec ani Czelać. Także proszę śledzić social media i będzie też srogi materiał. Hejnał z kościoła Marii Panny wybrzmiał. To znaczy jedno. Czas na obiadek. Stawcie łapkę jaką, komentarza i pozostańcie zdrowi.